gothar elambaga haini sau habai nokase kumawi thanganangba ani kok thaisa laisa kumawi thanglak au biri kok thaisa laisa abo kumawi mania bo asuki phan gana ungma bai bo asuke krak ungma bai biri than asuke simung kuplung ungma bai asuk janu samnai se ungma bai ebake habai nokha bebang ni malik bubagra kotor ungma bai biri kok thaisa laisa kumawi thamai mania bini akok thaino bini akubui kok thaino sokomorna ni bagai onek bubagra kotorok hani phan grang hunjakai rok jumnugo laibma bijab rogo sokomorna bagai saitok laijak haipono sokomor manlia jumnugo kubangma sinai rok kubangma rungnai rok a elambangni kok thaino সকরোখা বুখা তকথারকা তে আবুর খিতারই রহরবাইখা তে কুবাং বর্গ পারসিকুয়েশন খাইকা কুবাং বর্গ হুবগির জাখা নক সকর জাখা রুখলাই জাখা হাইফানো বিনি ককথাই তাবুক তিরিয়া ফাও গ্লাইজাক দঙ্গো আমেন আজকে ফানগনা উমাবাই সাও বিনি আ ককথাইরগো সেগুই মাননাই সাও বিনি ককথাইরগো সকমরই মাননাই জুংহাই কেবেল বরক manai mania mania khorok sapon mania biri kok thaino segoi mania biri kok thaino sokomoroi mania tumung no borok moni se hunjak dei rok sai to phano lab groi khabrumoi abuno sokpornani butharnani hunphano abu lab groi taun bagai hake subrayong sakbai thang moise biri kok thaini bagai chobak khlayo borok muni sorok sobak khlaimani no tiri subrayong kaitor ba buskang himoi sobak khlayo biri thari aske phangrang mabai nokha sagarogo bonharai haine atikri rogno kolsa klai bumung poi boringo nei chung elamba kotharo chungnugo sawab manai tong tini kaitor hai khlayo Siri kaitor ni khukni kok thaisa kaisabai kuthirok thangai basabo mokol lugyarok nugo khunjuk khnayarok khnawai thango lengra rok bar sawai musawo chungnugo aske phanganang bini kok thai no sabo segui manai sabo abono kasrebui toni manai sabo bono suchon thai toni manai khorok sakono mania a phanganang kaitor nini logeu tongo khapangni tahukte bukhukjong a kaitor nini ganao a jorao tongo nini a jorao bialo nuk thangoi tongoi mano tekto nuk klai tongoi mano muktui yoroi nuk tonga nangoi tongse mano kaitor nini ganao tongo khapangni bukhuk kaitor nini ganao tongo a jorao suprayung kaitor bonik asuk phanganang ma baise bo atikri rok ringoi mano nga keba bonini ganao tongoi nonobo khaksang roi mano nonobo tongthok roi mano nonobo kirimani yakni fiogoi mano a kaitor phanganang asuke phanganang bini kok thaino sokomorna naini rok sokomoroi manlia bini kok thaino subaina naini rok subayoi manlia bini kok thaino khibiro hona hanai rok rohori manlia a kaitor nungbai baksa tongo abon bagoi nung tini khorokta jisu kristo no mannai a kathang kaitor ni sajuk mabai sajlang mabai tini phuk peroi jung confidently jung buskang himoi saibano success jung manai mannai jung achieve klai mannai tini thinang jung ujjolata jung klai mannai tan baginga ke jung tini judono jung tini phanbai jung joy klai mania tini kaitor tini buskang himoi judo klai mabaise jung joy ungnai khapangni takokte bukukjong aboni bagoi jung tini kaitor kathangni kok thai asuke phangana rogno jung tini tamuni bagoi pogoi jung tonglai jung asuke kaitor ni ap phanganang kok thaino jung tini tambagi khiboi jung tini ma tonglai haidi obhai unglai yaboi khibi lai yaboi bini kok thaino sagdangi unglai yaboi haidi cheri bukhano jung songsa fiano cheri bukhano jung bona yafar fiano haino haidi jung poito bai himlayano we will walk by faith not by sight jung poito bai si himano haidi asungtan boro kol sapona abon robai manglak sungsar abo sinani bagai bongtana simong kroi kaitor ni a kokthai fuijak tongmani a phanganang kokthai a suke sinai kokthai bono poito khainai rogse graciously kaitor khairok mabai khlaioi nono ya pharoi rukha nung tongthogede niri khapang strangyade bonung bai baksa tongmabai nung kiriboi tongnai khode bonini loge tongmabai nung sundroi tongnai khode
हाइयाव हाइदि काई तो निनि लगियो तंगो काई तो नुंबाय तंगो ओ जरावो आमेन हालेलुया काई तो निनि लगियो तंगो ओ जरावो नुं पयतो बाय हिमदि बुसकां निनि बागै जुं साजाकनाय बुसकां निनि बागै साथि जुङै बासानाय नुं बनो पयतो खालायमाबाय बनि निंगो सबा खालायनाय ब बिरस्वारि रक बाय खायै हाजार हाजार बरक निनि सत्र रक कंफानो ब आबुनो जतनो सकमर बायै बननो कुप्लाय खालायनाय बननो क्लायना रिगलाक बननो बाय थाना रिगलाक बननो खिबि जागै थांगा रिगलाक नुं बनो पयतो खालायमाबाय नुं बनो साल ब्रुम ब्रुम नुं बनो यासको सुङाबाय बननो लासिमा सिंजा खालायग्लाक बनिनि ingoi bonini bagai sal brum brum no bo judo khlainai nung tong thogya de haidi tong thoklayen subrai jisu krishna ni kok thebe khlai